Kita makan sambal terang yang tadi saya masak ya. Ayo, di sini ibu-ibu siapa? Yang setiap kali ada suaminya di rumah makan bareng sama suaminya, nggak pernah sendiri. Begitu juga dengan saya, insya Allah. Saya selalu makan bareng dengan suami saya, satu piring, berdua. Kecuali kalau beliau sedang bekerja, saya makan sendiri. Selama beliau di rumah, kita makan bareng. Kita makan, doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. No. Enak? Mantap. Mantap ya sahabat keluarga kita. Walaupun agak kesiangan tetap mantap. Bulan Allah enaknya. Panas. Walaupun sambal terong sama tembalnya udah rasanya mantul tak kudul-kudul. Apalagi makannya bareng suami. Enak. Terongnya manis, masih segar. Karena momennya hari ini lagi libur kerja ya. Ini yang saya angetin tadi. Enak. Apa itu dadar jagung? Subhanallah enaknya. Nambah lagi, dan lagi. Ini yang ala mukbang ini. Ayo, masak terong. Ini yang nggak pernah dibuang aja kepalanya nih. Cenggirnya. Kalau sama masak nggak pernah saya buang, baik di sambal maupun di sayur. Enak. Karena istri saya ini tipenya pemakan segalanya ini ya. Nambah? Nambah. Pedas. Nambah ya. Nambah. Jujur saya kalau masak senangnya yang sederhana seperti ini, sekali makan habis. Kecuali ikan ya, kan ayam. Karena kalau ikan itu ikan kali atau ikan laut, kalau nggak kering suami saya nggak mau. Sedangkan saya maunya yang agak basah. Jadi biasanya juga seperti ini. Jarang masak ikan. Kalaupun masak ayam, senangnya yang tulang, bagian tulang-tulang itu.
paling kecil. Kalau ayam sananya yang paha. Ini kulit ya, kulit Itu masak kemarin dulu ya. kulit sapi. Waktu saya puasa jadi nggak direpet. Ini udah keringetan ya. Bahan lainnya. Nih, pedasnya minta ampun. Kalau dilihat dari atas tapi kayaknya kurang bumbu. Padahal memang cabainya cabai pedas. Udah, jangan nambah lagi. Udah lah. Oke. Alhamdulillah. Kalau udah ketemu sambal terong, gagal dia. Nih, Habis. habis. Tempe pun tinggal 3 lembar. Bye bye. Ini nggak tahu nanti anaknya mau makan apa. Bye bye. Bye. Makasih. Tetap tonton terus channel keluarga kita. Mantap.